Manginutan para sa karahayan kang kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Huha! Maray na Lunes na pagkaaga sa Indogabo sa moya pong mga paraantabay ang pagrespeto minanaman sa lambang miyembro kan familia kasabay ang pagpagirumdum sa paghampang niya to kan kasiributan ang amang Diyos po dapat enot sa gabos. Happy birthday sa mga nagseselebrar ka na kamundagan ngunyan. Special mention taan sa tuya pong barkada anda sa tuyang dating alkalde po kan Santo Domingo, si dating alkalde, Herbie Aguas, tabi, Mayor Kong and soon to be, Herbie Aguas, sir, happy birthday tabi sa imo. Hali yan sa hierarchy po kan PBN Broadcasting Network Incorporated, ang radio station DZGB AM asin kang 97.1 OKFM. Happy birthday po, Sir Mayor Herbie. Sir Mayor Herbie Aguas dyan sa Santo Domingo and kafiestahan man ngunyan ni Senyor Santo Domingo. Tama ba? Saint Dominic. Yan, happy fiesta tabi. Nagiraray, tingog kan banwaan, naglalaom na yaong kamo dyan tabi, nag-antabay, mga Tagaligaspi, Diyos marhay na aldaw tabi sa Indo, paramdam lamang kamo. Mga Tagaligaspi, kadakol bagang nag-antabay kaso bago, sana po, dahil yan nabawasan, dahil nagbalyo ning istasyon, dahil nagpalsok ning radyo. Kaya na kamutabi kung dahil ko na-akomodar yan sa indong mga text tulos man because of yun ang time element kan sa tuyang programa. Medyo kikapos-kapos kita tabi na makapagbati, makapaggabos-gabos po tabi ha. Andyan siyempre ang mga reports sa luwas, si Kapading Jomar, Pading Jim, Kumpareng Al. Katuwang si Ans Galero, Renz Luna, si Luwens Dabarcena, sa Manibela si Henry Boy Mata. Technical control, the man from Poland, Dion Napolis in the house. Newsroom, siyempre, ang padagos pong nagsusubaybay kan pangyayari sa palibot. Sumadakan mga istorya, nagsusumadakan minaralaog na istorya. Siyempre, ang aram kan mga pangyayari man sa lado nasyonal as in international. The ever reliable news manager, Mar Dela Daing Iba. Sa production center, yaon dyan, ang samuya pong anghel, kang DCGB, ang AM kang DCGB, Angel M. Mustaza. Sa IT, yaon dyan ngunyan, si Arven, si Richard. Si Arven and Richard, tandem yan, Arven and Richard. Katarandem po yan dyan sa IT. Tarabang-tabang po yan. Ako po sa indong servidor sa radyo. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog kan Banwaan. Yan, ako po, si Pio Fernandez. Good morning po sa gabos na paraantabay, mamparadangog dyan sa Albay District. Marhay na agatabi sa Indo, sa mga taga-Albay District, kay kasag na hiling ko kasuhapon dyan sa Saudan, Buda si Jeriel Aranya dyan sa Lakandula, Tagugon, Legazpi City. Good morning tabi sa Indo, Jeriel Aranya dyan sa Lakandula. Mga taga Lakandula, mabuhay ka mo. PNR site, Oro site, Rawis, San Roque. Dyan sa sentro kan Legazpi, maray na aga kay Madam Pilar Akende. Sa Gold Street as in Good Luck Novelty. Good morning, Sir Ato Lim, marhay na aga tabi sa Sainduman dyan sa Daraga sa Tapgas Petron Gasol. Mabuhay ka mo dyan tabi.
Sa Washington Drive, marhay na agaman dyan kay Kapitan Atan Rodena sa samuya pong hepe ehekutibo sa Barangay 16. Good morning. Ecstasy. Ang sa kuya pong number sa mga nag-subscribe po sa Globe 0926-0156-020. That 0926-0156-020. Sa Smart 0961-759-0888. That 0961-759-0888. Happy birthday sa sakuyang pinsan. Si Maria Regina Villaluz. Yan. Sa kuyang pinsan June, naro sa mga frontliner, duman mismo sa Metro Manila, sa Philippine General Hospital, duman sinda sa COVID ward, sarong nurse, certified nurse, salamat tabi pinsan kay Jinjin, Maria Regina Villaluz. Salamat for saving humanity. Happy birthday tabi sa imo. Yan. Hain mo niyan, bilain si Jinjin, yaon ba tabi? Happy birthday tabi sa imo, Jinjin. Hali man sa samuyang pamilya. Kay Mama Unding, kay Ate Tita. Mama Unding, kumusta na tabi dyan sa Virac? Mama Unding, kumusta na dyan kamo sa Virac? Keep safe dyan sa Virac. Ingat-ingat sa natabi kay Mama Unding. Sa kuyang namumuta na nanay. Birthday ko niya ni Jinjin na Villaluz. Gunmoan yun. Duman mismo siya sa PGH. COVID ward pa. Hindan mga warrior. Poon pa kay to. Sadit-sadit sa nang pinsan ko. Ano niya ako gari kinaon ka kan PPE. Iyo nga ni nga kuya doy. PGH yun. Tuman sinda. Yan. Salamat sa serbisyo sa humanity. Saludo kami sa Indo. Sabi ni John Annapolis. Ako yung pinsan. Si Jinjin na Villaluz. Sarong certified nurse. COVID warrior. Frontliner. PGH. Igitabi, maray na agaman sa gabos na nakaantabay dyan sa samuyang special, sa samuyang broadcast sa internet sa DZGB News Online. Ang samuya pong official Facebook page, DZGB News Online sa inang kamong parte kang Pilipinas sa Sinkinaaban. Maray na agahali sa Pilipinas. Makishare, tabi, tangani po na dakol kitang mapaabutan ng informasyon. Kita mo, dadalawa lang yung nag-text, si Jeriel, Puda pang tulos sa kuyang pinsan si Bilay. Ano ba yan? Ba't ganon? Ay, nagpamanila na palanda at tabi. Sa kuyang pinsan, uto na naman daw sa PGH. Tama ECQ. Okay. Sige. Kailan naman po ang schedule ng first dose ng vaccine? Si Joe po ito ng Washington Drive, Legazpi City. Joe, imporma na lang tabi ang lokal na gobyerno kan first dose ng vaccine sa mga maabot na lalo, ha? Sige lang tabian sa indong monitor, ha? Alas 9:15, nin pagkaaga, aramuntaan Bukaras kan istorya, kompadreng Jomar, marhay na aga, go ahead na. Salamat Pading Pio, maray na aga sa mga parantabay. Dahil dapat na ikahadit ang mga taga-malilipot duman sa ipinalwas na report ng Department of Health na igwang Delta variant kaysa dyan sa Sudad Legazpi na konektado sa sarong nagpositibo sa COVID-19 sa Banwaan kan Malilipot. Ini ang ipinagasigurar ni Mayor Rolly Bulante kasabay kan pagsasabi na ang pigsasabi na persona na konektado sa nagpositibo sa Delta variant dyan sa Siyudad Legazpi, iyuan haloy nang nakarecover. Yan. Digdi sa Banwaan kan Malilipot. Sa iyang sinabi na ang nagpositibo iyuan sobra sa sarong bulan na nagpositive sa COVID-19, although dahil naman nakumpirmar kung ini Delta variant, alagad dahilan ta Delta variant na nakumpirmar so connection niya dyan sa Legazpi, mas minarahay kan Department of Health na pakwarentinahong girara inin sarong bulan so persona na ani digdi sa Banwaan kan Malilipot. Sinabi ni Mayor na maski nangani na fully recovered, inabisuhan ninda ang persona na magkwarentina girarin ni sarupang bulan
asin susugman sa pasunod kan Department of Health ipapayrarom giraray sa swab testing tangani na masiguro na dai na talaga so virus sa iyang lawas. Katakod kan bagay na ini maski na nga ni na dai ki aktibong kaso ning COVID sa Banuan kan malilipot sa mga oras kay ini. Sinabi kan alkalde na mantiniron manggiraray ang pag-ingat pagsunod sa protocol tangani na mamantinir naman na day magkaiguan in COVID case sa Banuan kan malilipot. Roger. Yan ang report. Jomar Bien, DCGB. Roger, kumpadreng Jomar, tabi, Go. ang karahayan ta primero, fully recovered na ini sarong bulan na ang nakalihis. Over. Roger on that pare. Ikadua, na karahayan is nag-tumar action ang gobyerno 1 month mo na pa siguro preventive na daingon asinda pipaluwas parang pasiguro lang. Over. Roger on that. Tamas kinangani nag-negate 1 month na sindang recovered. Ipa-quarantine na giraray asin il sa swab para masiguro na dahil ng virus talaga. Roger. So nangangahulugan na kumpadre Jomar na itong so paka-recover ninda a month ago dahil na nin God willing dahil na sinda pa nin naulakitan ta fully recovered na nga ni sinda. Over. Roger on that. Yan. Matapos na sinda siya mag-positive pa rin, digdi sa malilipot a month ago, nagkaigwa man kisarupang kaso kuta na ning COVID sa malilipot July 17. Pero haray yung barangay as in yung connection duman. Roger. So at least Malinaw pa din na kung sakali na Delta variant itong tuminama duman sa taga Malilipot na konektado duman sa Delta variant sa siyudad kan Legazpi, dahil pa din nakaluwaso virus. Roger, iyan ang karahayan because at this point in time ang itatautan ng Angulo Canistoresa sa tuyang mga parantaba is itong so hope and tumabuhay-buhayan na kita pa ding Jomar, di ba? Roger, sarong indikasyon nga ni dyan pare, itong supig report ko kasabago, sabi ko sa iyo kasabago, na halawig ng panahon na daing positibo sa Banuan kan Malilipot. At in halawig ng panahon, nagkabos na nagkaigwa ng kaso COVID sa Malilipot, naka-recover na. Roger to that. And sa ngunyan, itong so persona na tigsasabing link kung saan nakakuakan positive Delta variant man kan COVID-19 so digdi sa Legazpi, sa Malilipot, nasa sarayan mo niyan, parang preventive lockdown lang muna. Pasiguro lang, kumbaga ngaya, na masiguro na dahil na talaga, sige, kagiraray magluwas, tapos kagiraray. Roger to that. Sige. Yan pa din, development, Jomar Bien, DCGB. Salamat kumpadreng Jomar sa mga dagdag na istorya hali dyan sa Malilipot. So, yan po. And thanks God baga tabi yun. Tasudig di nga ni man sa Legazpi, ade. Ini pong sunagluwas na positive Delta variant kung huhuguton ta ang mga records officialmente as in pahayag kan DOH. Gabos naman po iyan. Itong su pamilya, itong su single nag-positive na Delta variant, fully recovered naman po bilog na pamilya ninda. Pero dahil nangangahulugan na bilog na pamilya ninda, Delta variant man po. Day po, so sarong person na lang, nagluwas lang pa so resulta hali duman sa Philippine Genome Center, ngunya na bulan. Aloy na sindang maray, tabi ngunya nagluwas lang so resulta. So, we continue praying, tabi baga June na, yun na yan, matapos na ini, ang mga may COVID, mabulong na, dahil na magparalako pa yan asin kitang bibiyayaan kang karahayan ning salud padagos kitang maprotihan kang kagurang nanta ipisil baga yun ang panahon niya hilingan na sa Metro Manila baga adi o ana sitwasyon kaya arog po kaan munaan sa tuyang pangapudan pero meron panarig sa mahal na Diyos ikadua na magsunod duman sa protokol na tanganing daipo makapag butas man kita sa momentum na ini. Di ba yun? Di sa Legazpi. Saro sana, no? Very good. Salamat sa amang Diyos. Saro sana. Salamat sa amang Diyos. Aram mo may efekto gayon itong sa pagbabakuna, di ba? Kita nin nakakahuron pa na hali sa Medical Society which will attest
sa posibleng relation kaining paghabababa kan kaso nin mga COVID sa Legazpi. Bagaman igo gayon din mga nabakunahan na nagka-COVID pero kayang-kaya na, di ba? Yung bagang sabi Angel kan mga doktor itong sa mga nabakunahan na kayang-kaya na, day na nga ni kaipuhan pang ma-hospitalize, day na kaipuhan pang mag-quarantine pa ning halawig na panahon, kaya na. Itong sa mga na-inject ka na. Kaya yan ang pinagasabi baga kan mga nasa medical society. Na they are encouraging medically na itong pag may bakuna na pwede na, sige na, patusok na kamo ning bakuna. Iyan po ang aantabayan na niya. Itong dahil na masyado pang magulpian na sitwasyon na niya. Ha? Sige. Taod-taod po, iba pa, may mga hanap buhay kita dyan. Siguro, isagkod mo na yan sa time check. Yun na-delete mo na itong sabi ko tabi sa imo. Very good. Dahil na ito tabi, John. Sige, okay na. An iba pa, pakalis kan mga pagirumlom. Boss, promoted na ba ako? Wait lang ha. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Sweetie, sagutin mo na ako. Di pa ako ready. Imagine mo na lang yung sarap pag natapos na ang paghihintay mo. Yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel age hanggang ito'y maging ginto para mas swabe ang hagod nito. Ang sarap. Kaya pagpatak ng golden hour, magginto Barrel Age Gin. Ibang gin to. Drink responsibly. The Albay Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments for those paying through online payment through GCash, Bank of Commerce, Bayad centers. Please ensure to safe keep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly. The APIC Management. Sipulin Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamot na panlagnat na masarap at sulit. Sipulin Luna po, para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidlets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Sipulin Luna po, para etsapuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidlets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala. Pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination. Maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong Pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahid-pahid sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilab yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorpheniramine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Yes! May ipapa-smart padala si Mama! Saan ko kaya pwede i-claim? Pwede dito, Suki. Yes, claim here.
Kahit saang smart padala agent mo gusto i-claim ang padala, ngayon, pwede na. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Yes! Kayang-kaya ko na mag-claim anywhere, basta smart padala. Customer must present a valid ID. Paymaya Philippines Inc. is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta smart padala. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ka may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol mi paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yaon na mismo ang makikinabang permita. Wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol mi paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Joey. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion on. Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Maring Toyang, totoo itong nagtatauda ang CSI nin 1,000 sa ma-enroll na grade 11? Ay, sus man ini si Perla. Nao dyan ka na baga sa balita. Iyo po tabi. Aparte sa 1,000 na tinataon ninda sa ma-enroll na grade 11, libre pa dyan ang tuition, miscellaneous fees, ID, as in learning modules sa grade 11 buda grade 12. May 200 pesos pa nga ni Ika kung may ma-refer kang grade 11 na magpa-enroll sa inda. Dakulaon talagang tabang ninda mare, lalo na sa panahon na ini. Yes, tabi mga ka-CSI. Nagtatao pa kaming ayudang 1,000 pesos sa mga mapa-enroll na grade 11. Aparte yan sa libreng tuition, miscellaneous fees, ID as in learning modules sa grade 11 buda grade 12. May kaiba pang lecture video ang samuyang modules for more comprehensive and interactive learning experiences. We have qualified and dedicated teachers guaranteed to cultivate your life skills and nurture your better attitudes. We also have CHED recognized 4-year degree courses in computer science and BS in information systems. And together with our ladderized 2-year associate in computer technology course, you can have our college courses at 7,500 pesos for a semester, which can further be reduced to 6,500 pesos if paid cash. We also give 200 peso referral ayuda for each first year referred enrollee. You may also apply at CHED for their half and full scholarship for our degree courses or priority courses and their student scholarship. O, ano pa po ang pigahalat nindo? Tara na po kamo sa Computer Systems Institute kung saan garantisado ang kalidad kan sa indong edukasyon. For here at CSI, the only thing best is the price. At Computer Systems Institute, opportunities are options at free or negligible price. For details, call 0928-028-0579 or watch our interactive Facebook CSI TV programs or visit our office. Come one and all, let's dream big, get involved, and aim high at CSI. Brad, atubangon ang angat kang panahon, kaya pakusugo ng hawak, mag-Revicon with proper diet and exercise. Igwang vitamin A sa could be, taamang sa lakas resistensya, kay bana ng mata, puso, muscle, buto at dugo. Revicon Forte, lakas ng 5 piso lang, SRP! Unilab yan. Multivitamins, minerals at amino acids ang generic name ng Revicon Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Matapang ako, matapang tayo. Kayang hindi aatras sa pagharap ng bukas. Ginebra ako, Ginebra tayo. May bagong tapang sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Kasama mo ang bagong tapang sa One Ginebra Nation ng Ginebra San Miguel. Drink responsibly. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan Ifar. Isang Alaksan Ifar, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga Mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid?
Kung pwedeng laban na, sa isang Alaxan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ako po si Jen Arena, Kanmas Low, Legazpi City. Sarong beneficiary kang Ako Bicol Government Internship Program. Dakula po ang sa kuyang pasasalamat sa Ako Bicol Party List. Huli kang magayon na programang ini na nagtao sa kuyanin oportunidad na makanood makatrabaho. Asin matabangan ako sa sakuyang pagklase sa Tansuling College. Salamat po Congressman Saldico. Asin Congressman Pido Garbin. Diyos mabalos, Ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Sangobion Iron Plus every day with proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag matitiis. New Downy kontra amoy pawis. Talo at fresh ang damit dahil may 24 hours kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy Kontra Amoy Pawis. May 24-hour Kontra Amoy Pawis protection. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Boto-bot yan kang Palasyo Malacanang. Sinyal na dapat itamaan mga relo sa Philippine Standard Time. It's 9:33. An oras hatod sa Indokang. Rexidol Forte. Lakas banat sa apas. Smart Padala. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta Smart Padala. Multivitamins Enervon C Bit-Bit Bottle. More immunity. Ngayon, mas handy. Bear Brand. Tibay ngayon para sa matibay na bukas. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Doro, diretso na kita kang programa asin bulos kan mga istorya dyan sa palibot. Nasa linya si kumpadreng Al Armario Pading Al. Marhay na Al daw, go ahead na. Yes, Marhay na Al daw, pare. Nagiging kompetensya na lugod ngunyan. Kan duang grupo politikal digdi sa Legazpi City. Ang mga proyektong patubig. Sige ngunyan ang libot man ni Mayor Noel Rosal sa mga barangay, mga sityos para aramon kung may mga problema sinda lalo sa supply kan tubig dahil naumanin bomba para sa Dipuel ang lokal na gobyerno kan Legazpi sa suporta ni Congressman Joey Salceda. Asin bagay na ikinakaugmaman ini kan mga residente na problemado talaga sa supply ng tubig. Kung matatandaan sa ibong ini kan inot naman na mga proyektong gigibo kan Ako Bicol Party List sa panginot ng Congressman Saldico asin Congressman Garbin na kan mga inot na naman sindan din mga bomba para sa Dipuel na ginibo naman ini sa nagkakampirang barangay. Asinta sa ngunyan na nakaporsigi ang Ako Bicol nin budget halos sa gobyerno nasyonal kaya nag-level up sa sendang water system project ining mga solar water system na pigigibo na ngunyan sa nagkakapirang barangay asin target ninda nagibuhon ini sa ibabang mga barangay pati na sityos kung kinakaipuan dahil talagang sa pagtubod na talagang ining tubig sa rin sa pinaka-importanting bagay ngunyan sa kabuhayan kan tao
basic ni din kaya yaonan sa indang pagmaot na matawan ni supply kan tubig ang mga barangay. At kinakaugmay ni kan mga estudyante dahil nagiging kompetensya na lugod. So alkalde, so ako Bicol, padagos na nagigibo kan mga siring kaning proyekto na mapakinabangan kan mga residente. Roger. Yan pa informasyon digdi sa luwas, Alarmario, DCGB. Salamat kumpadring Al sa mga istoryang yan. Mientras tanto, diretso man kan bulos ng informasyon. Nasa linya man, kumparing Jim Marhay Naga, what's happening? Go! Yes, so, salamat Abi Pade, maray na aga sa mga parantabay. Padagos ang pagbulos o pag-distribute nin mga wheelchair ni Kap Nonoy Adrian Salceda sa Pulangi. Iyo baga, kumpadre niya, tamang-tama, marita na o nang bitan mo yan, ade. So mga nakakahurong tama dyan from 3rd District is ngunyan sila na nakakapag nafe-feel ninda na uyan talaga mi baba sa indang karong na mismo so sa indang pighahagad na pangangaipo. Ining so mga may kamatian baga kapag taon ng wheelchair pading Jim? Iyo. Roger. Atod mismo. Oh, pigatod mismo duman ta an taramong kaan madali ipaabot sana kay Kap Nonoy na Adrian na Salceda hihinguhahon an gabos man na medyos na marisolbiran ang pangangaipukan individual asin kan komunidad so kaya asin maikonektar kung mapapwede sa mga gobernantes nasyonal, budadigdi sa lokal, over. Oo. Yan, sige. Oni sa mga kuha na gusto magpasalamat Abi Pade sa programang Kap Nonoy Adrian Salceda, Restricto to Aguilar, Kuyang Inila, ng Barangay Balinad, Perna Diaz, Doningling Rosales, Barangay Mendez, Benito Carrizo, Barangay Napo, Estrella Sabater, Di Castro, Barangay Ponso. Mga nagpapaabot yan. Pasasalamat kay Kap Adrian Salceda. May pahabol pa. Benjamin Gregorio, Mario Sales, Mario Sabio, Jose Saminiano, Barangay Centro Oriental, Raming Tuntayaw, Barangay Magpanambo, Salvador Agonos, sa Barangay Salvacion. Sabi pa salamat tunon da kay Kap Nonoy Adrian Salceda and sa Pitmaster Foundation Incorporated sa pamamayuman ni Attorney Caroline Cruz. Nakamonitor sa tuya, sabi pa rin, tayo manangbinta, pasalamat ninda kay Kap Adrian Salceda. Aram mo, ang guiding principle paano kaan ninda pading Jim? Nara, akang grupo, ang legasiyang institutionalize dyan kan grupo, nara Kap Nonoy, na pigpapadagos ko niya ni Kap Nonoy is, una nung pangangaipo, gibuhon ang gabos na medyos, na iyang primero, maaraman ninda, kumaga maaraman, makataram sana ang sosyudad. Pag nakataram, gigibuhon ang gabos na medyos, na iyan, mairani, asin kung kaya man sa nang solusyonan mismo, sa mas lalong madali pa si solusyonan. And kung dai, irirani sa nagkakanigong ahay sa di gobyerno, asin, ibibaba dyan the soonest possible time. Yan bagang mga wheelchair. Uyugon mo, massive an distribution pa ding Jim, mga kadaklan senior citizen, sumay mga kamatian, pati itong sumay mga Down syndrome, baga natatawan ng tabang-tabi, over. Dangan ngunyan, kumbaga, kada na bagay itong ama ni Adrian. Opo. Ito rin. Ngunyan ka rin re-reflect sa ko kaya sa pagiging humilde kasi naman mambagay ito politiko. Oho. Pero man sa nainita
si Kap Edith sa Senate aki baga Yo, dari yung man na gudo na ko ang pagugali kay ni ni Ray. Oho. Oho. Sa Sige. ama kanama. Sige. Mientras tanto pa di sa iba pa niya itong mga istorya, nagtaon din na oportunidad si Congressman Fernando Didi Cabredo sa Coast Guard sa panginginot ni Commodore Nestor Torre durante kan nag-one-on-one na huron andua asin mismo durante kan message ni Congressman Cabredo sa ginibong programa sa Search and Rescue Dog Trainer Course kanakaging Biyernes. Sabi kay ni na ang coastal area kan ligaw kung mamuya ang Coast Guard i-officer niya ini bilang training center kan Philippine Coast Guard sabi pa rin. Tuhaan katuyuhan kay ni na Congressman primero matabangan ang Coast Guard na magkaigwanin sa diring training center. Arab kan Bureau of Fire Protection na establisado na ang training center digdi sa syudad kan Ligaw. Asin ang panduha, natural kunyaw na digdi nag-irinsayo ang mga aplikante sa Coast Guard. Ang mga pasilidades kay ni barko mahiling digdi sa coastal area kat Burawan maunon asin Kabarian. Mapapatrolyahan pa ang kadagatan digdi sa 3rd District laban sa mga illegal na mga panasira. Roger. Sa presente, sa response, timbag ni Commodore Nelson Torre, ang training center kan Coast Guard makukuha sa Manila, sa Bataan, asin Masbate. Pag nagkataon, makakadagdag ang syudad kan Ligaw, kung saan ang mga recruit ninda digdi na sa nasa coastal barangays kan Ligaw ang training ground. Grabing pasalamat ni Commodore Nelson Torre sa siring na sorpresa, unexpected na mga pahayag ni Congressman Fernando Didi Cabredo durante kan magatinder sa aktibidad sa Bureau of Fire Protection. Dengogunta si Commodore Nelson Torre. Ano ko lang na pasalamat kang Coast Guard na pigopyanan kita ni Congressman Cabredo. Yung lugar tignan ng training kita ng mga Coast Guard. Siguro niya na ang ipong Coast Guard yung mga training centers. Alagad sa kaming mga training centers ang Daratula. Ano kayo ni Sigoton ni Congressman Cabredo? Ako lang tapangin sa buhay. At kaya ng training center ito, kung kami sa Manila, kami sa Bataan, sa Bataan, kami gulo kami sa Masbate. Araw yung sa Masbate. Pero sa nasa Bicol. Kung tinitibig na ako pero ni Congressman Tapulo na pangamalait na primero, siyempre karoon niling ikaw. Ang mga taga-alpay na aplikante, pwedeng hindi naman sila mag-training. At ako lang tapang ka. Also, I don't think ang Coast Guard naman ni Guamang recruitment na yan pali bilabadahulang Coast Guard. Yan may ongoing recruitment. Mga nakapasa, ititrain na. Yan sabi pa rin, masaswerte kayo ni sa mga aplikante kung magkaigwanan ng gadigde in training center, dahil na sinda mapasiring sa Manila, sa Bataan, sa Masbate, digdi na sinda sa syudad kan Ligaw. Roger. Yan tabi pa rin, mga dagdag na informasyon, Jimmy na salita, DCGB News. Salamat kumpadreng Jim. May mga istorya hali dyan sa luwa. 15 minutos bago magabot ang alas 10 ng pagkagabubeltadahan tayo na duwang sunod na report ni Pading Al, buda ni Pading Jim. And standby muna at may ilalaw kaming 45, buda may asikasul ako sa baba madali. Ikang masunod pa kalis kayo ni. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang Rayuma ko. Skelan! Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Spaghetti tayo, El Real ang pasta ko. El Real, El Real, El Real. Sarap, sustansya, sulit talaga. Sarap, sustansya, sulit talaga. Spaghetti El Real, sarap, sustansya, sulit. Basta maray na kalidad na pasta, El Real mo na. Sulit na, value for mommy pa. Bakal na. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties,
corporate seminars and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Aces ay authorized service center din ng Asus, Brother, Epson, Lenovo at Sharp Copier. Lastly, pwede ang loan sa kanila. Anong pinag-uusapan nyo mag-ama dyan? Itong anak mo, ibibili ko ng laptop sa Aces. Kailangan daw sa school. Love, dagdagan mo pa ng isang desktop computer. Work from home din ako, diba? Ha? Aces, located at GFBNO Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Please call 480-4963 with branches in Bicol Region, PC Micron Enterprises, GF Allegra Building, J. Lucban Street, Daet, Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Unit 1B, Peña Building, Rizal Street, Corner, Burgos Street, Polmorista, Sorsogon City, at PC Micron Enterprises, 023, San Jose Street, Viraca, Tanduanes. I-like at i-follow na din sa www.facebook.com/albaycomputer. Agum, puto ba si Madi mo? Uy, Madi, masain ka. Mabakal ako kimanok sa Nong Smith Shop. Tamaray sa inda, sigurado perming bagong katay ang mga manok. Aw iyo, Marina, sabay na kita. Tamabakal man akong mga paninda. Tamalaag man kaya ako kisalit na negosyo sa aro. Maray sa Nong Smith Shop, barato ang mga produkto, pwede ka pang mag-wholesale. Tama ka, Made. Maski ang mga frozen food products ninda, araw kang tusino, longganisa, hotdog, at iba pa. Sa Nong Smith Shop ako, nagbabakal. Taabot kaya ang presyo, maray ang kalidad, aprobado pa kang FDA. Ano pa ang pigalata? Dalian ta na, Madi. Tabaka maubusan kita. Kadakol pati dyan ang nagbabakal. Nong Smith Shop is located at Market Site, Legazpi Public Market. Visit also their other branches in Riosa Street, Cabasan, Kinale, Tabaco City, and Barangay 12, Magsaysay Avenue, Bakakay, Albay. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Sa kulog kang payo asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daina kaipuhan mamili pa. Mag-Biogesic, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan magataman, ag-Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Thank you so much, June. This time, okay na, Ans. Go, go, go. Good morning. Good morning sa Pio, good morning sa mga parantabay, sa mga nagdag na bareta, dakulaan pasalamat ngunyan kan Konseho de Barangay kan Barangay 16, Kawit East, Washington, na Legazpi City asinman ang mga residentes kini sa gobyerno lokal kan Legazpi. Ini matapos sa sabihon ni Kapitan Jonathan Rodenas na nasambitan ng barangay na dakula at
katabangan na may tatao sa Indakan bagong konstruhir asin na inaugurate ng tulay sa may pasiring sa o kaya pa dyan sa Sendang Barangay kung saan makakatabang ini sa mga residentes kan syudad ni o kan barangay ninda na hararayo na asin muyang maka-access man tulos-tulos kan sentro kan syudad. Si Gunman kay Alcalde Noel Rosal sa iyang ipinaliwanag na magagamit inikan mga residentes dyan sa isolated na ning area sa Benny Imperial Street pasisiring man sa mga importanteng lugar din sa syudad siring nasanakan Legazpi Hospital, Terminal asin Legazpi City Market. Nakula man ang pasalamat kunyan kan gobyerno lokal kan Legazpi kay Doktora Ophel C kan sa pagtao kan o pagdonar kan road right of way dyan sa nasambitan ng lugar. Sa kunya nagtaong asigurasyon si Rodenas na iwa mantinir nindaan kayusan kan tulay asin makikipag-coordinate man ginaisinda sa lokal na gobyerno tanganin na mas ma-improve pa ini sa mga maabot pang panahon. Yan tabi SPO ang mga impormasyon pa with boy sa mobil Ans Galero, DCGB. Yan po kasuhapon pa yung pinagluwas ni Mayor Noel duman sa post niya mananggad. Yan na tulay naan na diyan sa may barangay 16 ha. Diretso kan istorya. Si Luens nasa linya man. Luens, marainaga, go ahead na. Salamat tabi Sir Pio, mas lalong naman ni Harnin Marhay kan Philippine Statistics Authority o Philippine Statistics Authority o PSA Philippine Identification System o PhilSys Satellite Office digdi sa Embarcadero de Legazpi ang may kinaraman sa pagparehistro kan mga maawot na magkaigwanin national ID. Inian na notarang kan DCGB Diyos na kung sa inda kulang katabangan mananggad so pag-manage nin kadakol na tao dahil taan naging proseso digdi so mga online slot registration ang pinagkukondusir tabako arog kan dati na kadakol ang mga walk-in clients pero ngunyan istrikto ang opisina na dapat pinag-inganyar manggiraray ang online registration. Kung kaya sa ngunyan na pagkaaga naging magianso pagpasiring din kan mga client na nagparehistro online. Lagad may mga nagkakapiraman na mga walk-in asin ang mga walk-in digdi iyo so mga senior citizen asin iba pang mga dayman tatao sa pag-online. Kung kaya sa ngunyan tabi Sir Pio naging madali lugod sa proseso so mga nagpaka-online dahil na nagpasiring sa step 1 process na pinag-interview pa digdi kan personnel kan PSA pagpasiring na tulo sa laog tangani ng iris scanning tapos sa mga fingerprint scan, tapos pagkatapos kay ito, tatawanin na sarong mga ningari certificate tabi Sir Pio na nagtataonin na certificate tangani ng ipaisi, puno rin itatao ining mga national ID kan kada individual. Ang pangapudan sa nadigdikan PSA, magdudurar inin 2 to 3 bulan ang paghala tangani ng may padara mismo sa kada harong kana post office an sa indang mga national ID. Asin sa indaman ni pinagpapangapangpudan digdi sa satellite office kan Embarcadero na mag-online registration mo na bago magpasiring digdi tangani ng mas mapakaskas ang transaksyon asin tangani ng day maantala sa pagparadakol nin mga pila digdi mismo sa indang opisina. Anong day maantala ang pagparadakol kang pila? Anong gusto sabihin mo tabi, Luens? Over? O Roger tabi Sir Pio, digdi kaya sa nasambitan na... Bad Luens, day magparadagdag ang naglilinya, madagdagan so numero kan naglinya, naghalat, over? Roger to the tabi Sir Pio, tapag walk-in client tabi Sir Pio, nugad, pag minadakulan mga mapirilang dahil man nakapa-online slot, sindalugod sunaan tala nin Marhay. Yan. Supposedly, bagaan minadyan sa Embarcadero, so mga naka-schedule na enot nang nag-register online and gunya nakatalaan sa petsang ini halimbawa sindaan akomodaron kaya lang igo ni nag-arabot na mga walk-ins na iyo so nakakadagdag sa linya, over. Roger to that. Oho, ngunyan ano ang yaon dyan na naka-schedule sa Embarcadero para sa PSA registration, over? Mga nyaraon tabi digdi Sir Pio yung naka-schedule so nagpa-schedule sa online din kada oras ngunyan, nagkapirang slot sana sa alas 9 hanggang alas 10. Tapos sa masunod naman, alas 10 hanggang alas 11 naman. So may slot, iyo ang tatawanin prioridad digdi. Yan, oras-oras, at least controlled ang crowd, Roger, may pigasabi ka mga senior citizens ka sa bago, over?
Oo, Roger Tabi, Sir Pio. Pero kung senior citizen halimbawa o kung kaya sa mga dayman baga taratao sa online, igwa man digdinin personnel na may lain man na linya na iyo man ako kumudaron kan mga personnel ni datangan na makaparisto man sa national ID. Yan. Kaya daing problema sa mga senior citizens. Ano? Roger to that. Dahil sinda ihahalo duman sa mga walk-in na misabay sa nakatalaan na schedule ngunyan over. Roger to the Tabi, Sir Pio. Yan. Oh. Okay. Tapos ang mga medyo tatao man daw sa online, magparehistro na sa daw sa online. Tangani ng mas mapadalian sa indang pagparehistro sa national ID. Madalion man sa napalan ang pagparehistro. Iyan, kung senior citizen ka, so tatao, i-encourage nila na mag-online registration, tanganing maaraman nila duman, kuno rin sindang petsa mapasiring dyan sa registration center, and ang oras, over. Roger to that. So mga daay man tatao, both seniors or not, lalo na sa senior, aalalayan sinda dyan. Alalayan Tabi, Sir Pio. Oho, sige, sige. Roger, so yan Tabi, Sir Pio, pero sangon yan, digdi sa Embarcadero de Legazpi, manunutaran na talagang diit ang mga tao, bako arog kan mga nakalis na daw, nakadapol ang mga walk-in clients na nakapadapol kan mga pila. Ang gulping pilang yan Tabi, Luens, diyan sa Kapitolyo, nahihirak kita, sus makatakot. Diyos ko, iyo po. Iyo anang ko, dahil masabutan kung nagpaparapiririt ining mga magurang ta sumari ma-enroll na naman ang gayud Tabi, Luens, ano? Roger? Kan mga aki. Roger to that. Anday ta maintindihan kung natataon-taon minako aning birth certificate ang mga magurang tanganing ipresentar sa DepEd. Aputon tatabi kan Sir Pio ang DepEd. Ano daw yan da? Igwa na kita kaan baganing nako ang istorya ay doon day ko isi kung sisay ang naka buting kay nakaanta. Once na isinubit mo ng birth certificate bagad yun, permanent record na iyan diyan sa opisina na pwede na sanang ipasa man sa nagayod sa masunod naman na teacher in charge. Na ito, permanent record ito. Dahil man yan nagbabago taon-taon. Ang problema kung mawara. Dahil man pwedeng mawara yan. Tayo ipapasa nga duman sa principal guide o kung sisay na teacher. Roger. Oh, one time sanang magkuha. Roger to that. Oo, may record man iyan bagad yan. Dahil nga, ikadua pang punto, ang mga magurang, ang pakasabot kan mga magurang kadaklan, kaipuhanan bago mag-enroll, igwang birth certificate. Pero ang sabi baga kan DepEd, anytime during the school year, pwede mong isumiter sa birth certificate. Roger, kaya lang, DepEd. dahil nahahali, sa pag-isip kan mga magurang niya, nakaipuhan bago mag-enroll, magkuhaning birth certificate, kaya nabibiyo diyan. Sa PSA, Jesus, an urumul-umul. Roger Tabi, Sir Pio. Oo. Inda ko sana kung paano iyan kahit tubag ang nakalis na mga school openings, tiga para repeater ta na bagaan dyan, tig-interview ta na sa Madam Humamil, nagpapaluwas na nin pahayag sa DepEd, na within the whole school year, kuno arin mabakante ka mo, saka pwedeng magtaukan birth certificate. Dahil man baga sa sayumahan, an sarong pupil, kung daing birth certificate, dahil sa sayumahan na dahil maka-enroll. Correct. O duwang bagay, yan ikadua, ang pigang kalasta na taon-taon, bako aning birth certificate na birth certificate is a permanent record na one time isumiter mo dyan, pang iyo na yan ang record mo, dahil man maliwat andyan. Bata, mahal-mahal man pati ang pagkuha kibago. Mahal man pati, kasubago may nasa bata naman ako nanay, uugod-ugod na masaing, makuha nga akong birth certificate, ma-enroll kan ak, ay sus Mariosep naman na, taon-taon iyan. Adi. Roger, masabutan tatabi, Sir Pio, kayan kung ano man ang pangapuda na mismo kayo ni Regional Director Gilbert Sadsad. Sige daw tabi, budak ko na no so logic behind, kaipuhan, taon-taon, ito sanang masabutan. Igwa nga, hindi ko makunya kung congressman o senador ang nagpaluwas kan
pahayag kaan several years ago na. Yan na nga pagparaobligaron pa. Tang birth certificate is a permanent record. Nothing changes in there. Once na makuha mo na yan, isinumitir mo na sa opisina ngay halimbawa sa DepEd, nagpa-enroll ka na, yun na yan, ipasa na sana sa mga masunod na teacher in charge. Correct. Oh, ay, sus ko. Sige daw, tabi. Roger, ano ko tabi sa imo, Sir Pio, ilaw ko sa imong follow-up kaya nali mismo sa DepEd. Sige daw, tabi. Roger to that. So yan tabi, Sir Pio, mga dagdag pang istorya may kinaraman sa Philippine Statistics Authority. Ako po, si Luwens Bursi Barcena. Salamat, Luen, sa istorya. Hello, 1241. Good morning. Good morning. Ay, sir, ako lang. May kunay lang po ako about naman sa pagkura po ba ang birth certificate. Ano po, sir? Opo. Yan baga po. Bako man po yan expirable. Dahil po baga yan na expiration. Pwede po baga sundan na magkuruan na. Halimbawa, ang NSO po, dahil man po yan tigukuha ang original copy kapag ma-enroll ka po sa eskwelahan. Darala lang po nila yan na original ng NSO. Tapos, kung mas may luma o tindang suhali sa LCR, baga sa Municipal Civil Register po, pwede pa man ito o temporary. Pero ang NSO po talaga, so yan authenticated. Ay man po yan pigkuko ang original, unless po nakalay. Yan, oho. Dapat po, nakatago po yan nila. Tanganin, every time na ma-enroll, yearly po baga magpaparako ay siguro ano po ang saro kayan, sir? Iyo nga na pigangalas ko. Yearly ang pagkuha. Ano yung supigkuha dyan, madam? Para sa elementarya yat? Suma moving up o sa kolehiyo? Mga elementary po, nagkukuha yan. Pero ang college po talaga, required po, nagkukuha po talaga yan ng NSO na authenticated na po. Pero elementary and high school po, so di man po yan pigkukuha nila ang original na authenticated. O yan na nagpaparalinya dyan sa PSA. Ang pigkukakaan sa kolehiyo yan. Iyo po siguro, sir. Ang sa college, pero kapag igwa ka na po kayan sa first year college, aki ko po na aluwa, nagtapos po sila ng 4 years. Pag ano lang po, pag incoming lang po ng first year college, kala po kami nag-submit ng original. Yan. O, taday man yan po ang narumduman ko. O, day man nag-expire yan, the record is permanent. Yes po. O, day mo kay ang gusto. Iyo po, sir. Ang gusto ko lang po, sir, ngunyan, ihabol sa imo, mahapos lang po. Kung ang to marriage, ano po, baga ito to Sinumar, kung nag-expired po, yan po ang gusto ko ihapot sa ati ko kaya makuha. So certificate of no marriage. Iyo, kay kuwan talaga ta, data sabot kung nag-agong naman agad sa makuha. Iyo. Sa bagay, iyo po managada na, sir. Okay po. Yun lang po yan, sir, ang query ko. Pero sa birth certificate po, yan talaga po na ano. Hindi, nag-expire. Hindi po. Kasi lifetime na po baga iyan na naka-record na dyan. So, ano mo, identification kang pagkatawag mo. Yan. Why the need to repeatedly, yearly, pagkuhaon mo dyan, pa-enroll ka na aki mo? Iyo po, sir. Yan, sa pamasahe. So, paglinya, isiskis kang kapipilain. Ano naman po yan kita? Buda sa peligro sa salud. Yes po. Lalo na ngunyan. Yung man lang po, sir. Salamat po. Thank you so much. Okay. Okay, mabareta mo na kita diyon, taod-taod ni Bapa, makalis po kan mga pagiromdom. Ini na! Big moment ni Mommy! Spin move! Sa may lukso! Big shot ang Big Milo pack sa grocery cart! No! Nakascore ni Big Savings! Save as much as 50 pesos sa new Milo Champion Sulit Pack. Big on milk and energy releasing nutrients. Kaya go big na sa new Milo Champion Sulit Packs. Buy big, save big. Price savings based on cost per gram savings at suggested retail price of Milo 1.2 kilograms versus Milo 300 gram pack. Buy big, save big with new Milo Champion Sulit Pack. Promo runs from January 1, 2021 to April 30, 2022 per DOH FDA CFR permit number 1470 series of 2020. Pagkatapos ng napakaraming trabaho, sino ang kaya pang mag-asikaso sa bahay? Siyempre, yung di sakitin. Ang naka-Enervon araw-araw, may more immunity. Tulong para makaiwas sa sakit. With proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog
ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Magtinirsa na sa saindong harong kung may namamate ang helang. Maski sinat o abo, magpahingalo asin dai magduman sa trabaho, lalo na ang pagduman sa mga matatawong lugar. Dahil sa paagi kay ni, mararahay katulos. Mantang malilikayan ang paglakop kan helang sa ibang tao. Ang COVID prevention tip na ini, hatod sa Indo ni Congressman Alfred Apid de los Santos, representative of ang Provinciano Party List, Good Fault Cement Corporation, makers of Mayon Cement, Congressman Fernando Didi Cabredo, kan 3rd District of Albay, asin ni Mr. Lau Beltran of Legazpi City. Radyo Balagon ka ito, DCJB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan, always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. Tamang oras sa Pilipinas sa alas 10:07. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Gana ana 23 anyos na si Neyla Alshurbahe kana Parañaque City sa ginibong Miss Earth Philippines 2021 kasuhapon. Dinaog ni Alshurbahe ang maabot 60 na kandidata. Nagsentro ang kahapotan sa Q&A portion kan pageant kung papaano maabante ang nasyon apisara kan hagyat nin pandemya. Gana man na bilang Miss Philippines Air si Amira Al-Mamari gikan sa Atimonan City asin Miss Philippines Water na si Rosella Angela Sungano kan Iloilo City. Iyo ini ang kaduwang pagkakataon na ginibo virtually ang nasabing pageant dahil sa COVID-19 pandemic. Yan ang pangalas 10 na bareta, haliligdi sa DZGB News Base. Ako po, si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Hinebra San Miguel, kasama mo ang bagong tapang sa One Hinebra Nation ng Hinebra San Miguel. Drink responsibly. Neozep Tablet. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Bear Brand. Tibay ngayon para sa matibay na bukas. Naproxen Sodium Scalan. Sa Escalan, mas gagaling ka sa arthritis o rayuma. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Tingog kan Banwaan. Pio Fernandez. Sige po, diretso kita kang programa Tingog kan Banwaan, ikaduwang kabtang na kita kan mga istorya. Si Renz nasa linya. Renz, marhay na aga. Go ahead na, Renz. Yes, maray na aga tayo sa Sir Sin na maray na aga sa mga parantabay sa matugon niya itong mga bareta naging matrayo ang nagibong simultaneous modified urban gardening kan sangguri ang kabataan kan anislag magidman sa pagtabangan sa Daraga Municipal Police Station asin magidman sa KKDAT o Kabataan kontra Droga at Terorismo na digdi sa Daraga Council sa nangyaring or sa ginibong simultaneous modified urban gardening na kung saan sabay-sabay nagtaranom ni na mga pananom na mga gulayon aginman na mga nakigawam ng tree planting
an SK Council kan anislag keri ba naman niya ni anak KK Data Daraga Youth Council magin man kan Daraga PNP sa pahinganot ni Police Lieutenant Colonel Bogart Araw na hepe kan Daraga PNP sa iyang sinabi. Nagdako lang pasalamat niya sa kooperasyon kan mga kabataan. Ngunyan pang nasa tao kita ng pandemya na importante na manudan ka na mga kabataan na magtanom ang aning igwang nga kaunon sa mga masunod na mga panahon na ating ngunyan pangani na kinakaipuan tang mas pakusugod pa agrikultura dahil lang yan digdi sa kinangkampang niya itong pandemya. Kaya sa ngunyan pinagalaoman na ining pinagigibong simultaneous modified urban gardening magkakaigwa man sa iba pang mga barangay digdi sa Banuang Candaraga ang aning magiyahan na mga kabataan magin man ang iba pang mga council sa pagtatanom asin bako lang ang Municipal Agriculture's Office ang naghiro kundi magin man ang mismo ang Daraga PNP na iyon nagtatabang sa mga kabataan na magturo kung paano magtanom ng mga gulayon kanganin may anihon sa mga masulod na panahon. Roger. Yan, Sir Pia, magtinabarita sa luwas. Rans Luna, District. Salamat, Renz. Sa mga dagdag na istorya, ali dyan sa Daraga. Oy, may mga texters man kita tabi idigdi sa tuyang programa. Maray na aga kay Pading June Pitero dyan po sa Lapu-Lapu. Mga taga Lapu-Lapu, good morning. Sabi ni Pading June, maray kaayan ipaabot sa ki Presidente Digong ang pag-agad ki birth certificate ka mga ma-enroll sa elementary padi. Thanks. Good morning tabi Pading June. Iyo, pwede baga na ipaabot na concern na yan, ha? Sabi man digdikan sa upang listener, texter niya to, sa report card, yaon dyan na nakasabi na eligible to grade. That is, report card is sufficient credential. Yan, talaga. Inda ko sa natabi, kung pinaghagadan pa mananggad, so sa mga sa elementary, ning birth certificate. O baka so sa kolehiyo na iyan, tabi yan. Either way, sa natabi, ha? Sabi digdi, Sir Pio dapat daipermi mag-agad sa arog sa kuya na wiwilding ko ang original. Sa arog sa kuya na nawiwilding ko ang original, 165 na ang pagkuakan pamasahe. 165 na ang pagkua, ang pamasahe. Grabe baga. Sir Pio siguro nawidling niya sa original. Nawidli niya sa original ang pamasahe ang plate ang bayad gid sa pagkuha 165 ang pamasahe grabe baga yan at nauyan diyan sa PSA kadakulan mga nakalinyada oral daw. Good day po Sir Pio, kami po digdi sa SDA gustong sabihon Santo Domingo Albay. April pa kami nakapag-register hanggang ngunyan dai pa po nagabot ang mga ID. Salamat po. So mga sa ID man yan, national ID so sa PhilSys tabi. Si Manong Nonong Cordova. Good morning Manong Nonong. Mano nag-agi ako sa Rizal sa Divine now lang halabaon pila daing social distancing. Diyan tabi sa Rizal, sa Divine. La bomba que va a estallar, no tiene pegas porque es genial, así. Yung social distancing. Me gusta mi, así. Me gusta. Sa Santo Domingo duman sa pagbakuna ka na Janssen sa gym, dinumugsukan. Sige tabi, ta ipariparo ta iya na day na mautro so pag dumog baga so pag biriyuan, pag urumul-umul kan mga tawo, Sige po. Good day, MPO. Bako man totoo sabi kan PSA na 2 to 3 months bago mo ma-receive so ID. Ako nag-apply kan April hanggang ngunyan. Dahil ko pa na-receive national ID ko. Salamat. Makihalat-halat lang tabi po nindo. Siyempre sa kadakulan, milyones iyan na pinagasikaso. Ako nga Kasorin ako man nagparehistro, siguro a month ago, dahil pa man. Banon talang tabi mo na. Huwag masyadong makaapurata. Dahil man ni problema, kung dahil pa ka mo ning PhilSys ID, dahil pa nag-abot sa PhilSys ID, dahil man kita poprobihiran pa na makapag-transaksyon kung dahil ning PhilSys ID, both sa government and private entities, tabi. Kaya halatong tanang milyones baga, ang pigasikaso manindang mga kwangkayan, mga ID, ha? Kaya halatod talang po muna, tabi, ha?
Sige po, taon-taon, di ba, papakalis naman kan mga pagiromdom. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Si Pauline Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamot na panlagnat, na masarap at sulit. Si Pauline Luna po. Para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidlets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Si Pauline Luna po. Para etsapuera ang virus, mag-United Home CTAP at CTAP Premium for as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidlets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sa alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaying na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong Biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programang Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Yes! May ipapasmart padala si Mama! Saan ko kaya pwede i-claim? Pwede dito, Suki. Yes, claim here. Kahit saang smart padala agent mo gusto i-claim ang padala, ngayon, pwede na. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Yes! Kayang-kaya ko na mag-claim anywhere, basta smart padala. Customer must present a valid ID. Paymaya Philippines Inc. is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Kayang-kaya na mag-claim anywhere. Basta smart padala. Cellphone number mo na lang ang ibigay sa magpapadala sa'yo. Dakol gibuhon?
Take Ferrex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Ferrex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Ferrex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Ferrex B Complex Daily. Tanchuling College, running towards its vision, offers education for all levels ranging from kindergarten to college. A place that encourages diversity in teaching methods, creating a culture of excellence in education. We have accolades and technology available to our enrollees. In the past 2 years, the college has made a name for itself, competing with the top schools in the region. The Tanchuling College Incorporated is now accepting student applicants. Courses offered are Bachelor of Science in Nursing, Bachelor of Science in Midwifery, and Bachelor of Science in Hospitality Management. The school offers the whole K-12 programs with a special emphasis on senior high, including Accountancy and Business Management or ABM, Science, Technology, Engineering and Mathematics or STEM, Technical Vocational Livelihood or TVL, includes food and beverage, bread and pastry, cookery and caregiving. There's no tuition fee increase this year, and avail of scholarships offered such as FAPE, ESC, 100% off valedictorian, and 50% off salutatorian, and a 3,000 pesos discount will be given to the first 100 enrolled of senior high. For more details, visit us to know more about other discounts. Avail now, hurry, enroll now, and reserve your slot while available. And Curtis, mas happy dahil sa Enervon. Enervon, parang mas happy. Mag-Enervon, double the happy. More energy, mas happy. More immunity, mas happy. Try the proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Siya ang servidor na may puso sa tao. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Adrian, si Adrian Salceda. Yan si Adrian, talaga naman. May maray na pag-gobyerno ang action man. Konkretong patinampo sa hararayong sidyo. Basta Salceda may maray na legasiya. Ang mga barangay, padaba niyang maray. Sa pulang gimawot niyang dubakol ang negosyante. Serbisyong may puso, ang satong kaibuhan. Hatod ni Adrian, Adrian Salceda. Siya ang servidor na may puso sa tao. Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman. Adrian, si Adrian Salceda. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lolo, Lola, isang taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo at inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangganang bida at ni Lolo't Lola. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Tingugan Banwaan. Pio Fernandez. Thank you so much sa June. Buwelta na kita sa programa Tingugan Banwaan. By the way, sundo kita nga 12, may meeting si News Manager Mardela. Taod-taod, ayan, tabi okay. Karo po yan, Sir Pio, na dapat mga important document matutupusin na magtago ka yan sa arog ka na problema pamasahe pati bayad pagkua. Unless lang po na namas outhouse sa Bagyo Tadaiyan, Malikayan. Salamat po uli, Sir Pio. Yan po baga paano tabi, taon-taon yan na nahiring ta dyan sa PSA. Nagapara kuro akan birth certificate.
Dahil ko lang tabi masigurar kung iyan para sa elementarya o sa sekundarya na po o sa kolehiyo. Ang birth certificate baga is permanent record mo yan. Wasa nagkuha ka na kayan, official na dokumento iyan na permanente. Dahil man nagliliwatan. Dahil ka man nagliliwat kan kamundagan, mamumundag ka giraray. Ako, man yaw na yan dyan. Isinumitir mo na anduma sa eskwelahan, iyon na anduma at pag initial na submission mo kaan, on record na yan dyan, nauni ka na ang ngaran mo, petsakan pagkamundag, gabos, ngaran kan magurang, gabos sa inamundag, yan. Yaw na dyan, it will not change, it won't change. Nakaipuan mo pagpasiring ka na naman sa DepEd, next school year, tamakuha ka na naman. Nako, simpleng kanya, simpleng hold up, simpleng kumbaga, ay nako. Yan, good day, ask ko lang po if meron aeroplano punta Manila. Yan. Gwapa ba ganing aeroplano? Gwapa. Sabi man din na 811, Papa Pio, we are suspecting of news blackout that there was Delta variant already a month ago. That was a big error. Dai po. Ining nag-text na ini na babasahon ka, Papa Pio, we are suspecting of news blackout that there was Delta variant already a month ago. That was a big error. Dai po ni news blackout manunungod ka iyan. Dai ni news blackout. Ang nangyari po paano is, itong mga specimen na pinagsumitir sa Philippine Genome Center, luminuwas pa sa naso resulta after a month. What benefit will it give? Kung inyo news blackout mo baga, what benefit will it give? What benefit will it, sabi na nga ni, give sa sosyudad kung inyo news blackout mo na igoning Delta variant? Dai po. Mas maiimpormaran nga ni, mas manginginabang ang publiko kung ilinuwas ito, kung iluwas iyan, kaysa sa dai mo iluwas bako. Kaya dai ning logic behind. Dai ka mo tabi kayan magko. Itong sunag text po, dai po, ninarog ka na nataman, ano ang makukuata kung inyos blackout? Na kinakaipuhan nga ni kan publiko ang informasyon. Kaya lang sa kadakulan po paano kan susumitir man duman sa Philippine Genome Center tabi, kaya aro ka nakahaloy so pagluwas. Sabi naman ito 62, good day Papa Pio, ang nire-require po kaya kan schools PSA na nakapangaran sa birth certificate. Dati kaya NSO nakasurat sa birth certificate. Nanganian. Pag nagsumitir ka baga ngani kang pagkuan mo, isinumitir mo na baga na PSA baga, aloy na. Aloy na. Ay, nagkatabi. O, di iyo po sa tuya dyan na kuan na inda kung makuha di Luwens, kung ano man agad baka sa kolehiyo na pinagharanap na dyan pinaghagad yan sa PSA na mga birth certificate. Ano tabi? Yan, ano po. Okay. So, yan po muna ang sa tuyang programa, tingog kan banwaan, may advice si VP Henry. Kitang naman diretso sundo kitang 12 may meeting si News Manager Mar, Meantime, yan po ang tingog kan banwaan sa pangarang Kambilog Tropa. We will be right back taod-taod pa. Sundo na kitang arabon niya to dyan 10:30 to 12 Fernandez! Mag-urestorya pa kita kan mga banglaylay na pangyari sa palibot. Salamat asin namang Diyos ang magwantay. At tayo'y